Samuel Mali. Yeah. Here we go. Ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Takkan berhenti meninggikan namamu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Chukup istimewa tu, aku ngangauka kita bala menyadi dalam Tuhan, brother and sisters in Christ, let us stand up, aram kitai bediri, lalu kitai deka ngangkatka nyawa kitai ke serega. We would like to sing praise and worship to our God in heaven. Awakka Allah Taala meda ati kitai lalu nyenangka ati Iya. Okay. Jadi puji Tuhan lalu bersama-sama kitai ngangkat meh nyawa kitai kesyukuran kitai ngagai Tuhan. Enggau tu aku deka ngelalu ke worship team untuk ngiring kitai dalam puji enggau sembah. Worship team dipersilakan. Shalom semua. Sekali lagi shalom semua. Kita deka nyambut anniversary kita yang ke-22 amin. Beri puji ngagai Tuhan. Haleluya. Come on semua. Diatu kita deka muji nyembah Tuhan. Come on. Woo! Are you guys ready? Come on music! Mari kita semua patah. Dia tu, come on. Dia tu musim ti baru. Kita dekat main semua. Kita main bupati besar. Dekat siapa? Di dalam kita. Para mansang semua. Para mansang pada kekuasaan. Semua, come on music. Yeah. Aram semua kita pada dia tu. Dia tu. Musim ti baru. Kita dekat main ubah ti besar, amen. Kita main ubah ti besar. Dengan siapa? Come on. Dengan Jesus di dalam kita. Mari kita semua mansang. Para mansang pada kekuasaan. Are you guys ready? One, two, three. Berlagu muji namanya, Bertanda kebesar kaya, Gerami kami kita. Jesus berlagu, berlagu muji namanya, Bertanda kebesar kaya, Gerami kami kita. Jesus. Come on, jump! Mari kita semua dah dia tu memang ya, come on. Dia tu musim ti baru. Come on semua CBC. Kita mari ubah ti besar. Mari kita pada dengan siapa? Dengan Jesus di dalam kita. Ada masa pada kekuasaan. Are you guys ready? One, two. Berlagu muji namanya, Bertanda kebesar Gerami kami kita. Berlagu, berlagu muji namanya, Bertanda kebesar Gerami kami kita. Come on CBC, mari kita berlagu, come on. Berlagu muji namanya, Bertanda kebesar Gerami kami kita. Jesus berlagu semua. Bertanda kebesar Gerami kami kita. Jesus Haleluya. Malam tu aku dekat kita semua ngajat, amin. Kita dekat ngajat muji nyembah Tuhan, amin. Haleluya. Are you guys ready? Kita akan kira aku, amin. One, two, one, two, three, come on. Woo! Come on. Come on CBC. Kita ngajat, come on semua, come on. Come on, semua. Mari kita dekat dekat. Aku dekat, come on. Aku dekat. Ngajak. Aku dekat. Manjung. Semua. Oh, aku dekat. Bertanda. Tinggi ke siapa? Tinggi ke Jesus Raja. Harap kita semua ngajak, come on. Aku dekat Ngajak. Amin. Aku dekat. Mari kita semua manjung. Ma. Oh. Aku deka betanda Ninggika Jesus Raja. Come on, sini kita semua madah. Come on. Berlagu muji. Come on. Ngerami kami. Ah, kita ngangkat ke nyawa kita eh. Come on, CBC. Come on. Berlagu muji nama ya. Betanda gemesai. Are you guys ready? Come on. One, two, one, two, semua. Berlagu muji nama ya. Betanda gemesai. Ngerami kami. Come semua. Berlagu, berlagu muji nama ya. Betanda gemesai ke ya. Ngerami. Kita ngangkat ke nama Jesus. Woo! Laban Tuhan Tuhan mana Lama ya Tuhan ma Semua Kami muji nama Laban Tuhan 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 ma Amen Maya Tuhan mana Beri Berlama ya Semua music come on. Sekarang kita semua angkat, come on. Akan maju ngagai Tuhan Aram semua bangsa Engkau hati di penuh pengat. Mari kita semua tama Tama ke rumah sembiang Engkau panjung puji Meninggikan nama Jesus. Mari kita semua tinggikan nama Tuhan semua. Jesus Raja. Come on semua. Laban Tuhan Tuhan mana Lama yang Tuhan mana Pengrinduan meruang lamanya Kami puji Laban Tuhan Lama yang Tuhan mana Datai ke belamanya Kami tinggikan nama. Mereka kita kita di kepada kita angkat, come on, come on. Angkat maju ngagai Tuhan Aram semua bangsa Engkau hati di penuh. Mari kita semua tapak ke rumah Tuhan semua. Tapak ke rumah sembiangnya Engkau panjung puji Meninggikan nama Jesus. Mari kita tinggikan nama Tuhan semua. Tinggikan Jesus Raja Belah semua Lawan Tuhan Tuhan mana Lama ya Tuhan mana Pengrinduan meruang lama ya Kami puji nama Lawan Tuhan. Yeah. Lama ya Tuhan mana Datai ke belamanya. Come on music. Musik menyembah Tuhan. Woo! Jesus kami nyembah nama Tuhan. Yeah. Tuhan mana Tuhan. Tuhan mana Tuhan. Yeah. Come on Skisi. Come on. Laban Tuhan Tuhan mana Belama ya Tuhan mana Kami puji nama Tuhan Laban Tuhan Tuhan mana Belama ya Tuhan mana. Belama ya. Come on music sodang. Come on sebisi. Laban kita nyembah Tuhan. Belama Tuhan mana rindu lama ya. Laban Tuhan, one more time. Laban Tuhan Tuhan mana datai ke belama ya. Come on semua. Laban Rindu Tuhan meruan lama ya kami Laban Tuhan semua sisi Laban Tuhan Tuhan yeah. Semua Come on Datai ke belamaya Here we go Laban Tuhan Tuhan mana Belamaya Tuhan mana Kami muji nama Tuhan Yeah. Datai selamanya kami ninggikan datai ke datai ke belamanya kami ninggikan datai nama beri mulia lagi Tuhan Jesus Jesus datai berlama-lama ya Tuhan Nuan mana Nuan mana Tuhan Nuan mana dalam penghidup kami Yesus 22 tahun Tuhan Nuan bisi kau gereja tu Tuhan Yes Lord Jesus Ku rindu Nuan Pengasih Nuan enda abis Pengidupku Dipegai jari Nuan Hari maya ku dani Datai suntuk hari Ku berlagu Ke pemanah Nuan Tuhan Sepemanjai penghidup aku Pemanah Nuan bisi ngau aku Dengan semua seput aku Ku berlagu ke pemanah Tuhan Jesus Ku rindu Nuan ingin ku dengar api Tajam petang Nuan tetap semangat Siapa ya? Nuan be apai Nuan be pangan Kita berlagu Ku berlagu Ke Mari kita semua ngangkat nyawa kita Sepemanjang hidup kita nih Semua Sepanjang penghidup aku Pemanah bisi ngau aku Engkau semua sempurna Kami berlagu Ke pemanah Tuhan Sepanjang Sepanjang Kita nyerahkan. Aku nyerahkan Hidupku semuanya ngagai Tuhan. Yes, Lord. Pemana kau penghidup Tuhan seruran Come on, spisi. Pemana kau penghidup. Pemana kau penghidup. Tuhan seruran nyawaku Pemana Kau penghidup. Tuhan seruran Kami kita nyerah hidup saya. Aku nyerahkan hidupku semuanya ngagai Tuhan. Pemana kau penghidup. Tuhan seruran nyawaku Pemana. Pemana kau penghidup Tuhan seruran nyawaku Pemana kau penghidup Tuhan seruran nyawaku Aku nyerahkan hidupku semuanya ngagai Tuhan. Pemana kau penghidup. Tuhan seruran nyawaku Mari kita semua pada sepemanjang hidup kita. Pemanjai penghidupan Pemana lebih indah Engkau semua Engkau semua sempurna ku berlaku. Eh, Tuhan, Tuhan. Mari kita nyembah nama Tuhan. Sembah Jesus, sembah Jesus. Lawan Tuhan mana Tuhan, Tuhan mana Jesus. Kuasa Tuhan di besar Tuhan. Yes Lord. Yes Lord. Kau sepenuh hati kita dekat madah. Come on. Jesus. Kuasamu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat Janjimu ya Tuhan Menolong hidup. Kuasamu Tuhan, kuasamu. Kuasamu terlebih besar Tuhan kau Aku terlebih besar tak pernah terlambat janjimu ya Tuhan. Pulihkan hidupku. Yes Lord. Ku percaya Kau bekerja mendatangkan kebaikan. Come on, Swissi. GCBC. Kami percaya Tuhan. Ku percaya Yesus bekerja. Kau bekerja. Mendatangkan kebaikan. Di sini kami percaya. Ku percaya. percaya, ku percaya. Yesus, Yesus, Kau bekerja mendatangkan kebaikan di sini. Jesus, Jesus. Kami percaya Yesus, kami percaya Tuhan. Nuan manah, Nuan cukup manah kau kerja kami. 22 tahun Tuhan. Kami percaya Tuhan, Tuhan terus engkau kami, terus, lalu terus engkau kami Tuhan. Tuhan dekat kerja utai di mana bekerja kami Tuhan. Lama kami percaya Tuhan, Nuan nak kalang lengkap ke kami Tuhan. Nuan Emmanuel, Allah Ta'ala tinggal kami. Amin. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Mereka semua mana? Yes. Yes, Lord. Emmanuel, Emmanuel, Allah Ta'ala, Kau kita. Emmanuel, Emmanuel, Allah Ta'ala, Kau kita. Kita semua dekat mana? Penyahut di bagas Allah Ta'ala berkuasa apa di bawah lamanya Raja pemahit penduduk lurus berkuasa belama. Sekali lagi kita dekat penyahut di badas amin. Penyahut di bagas Allah Ta'ala berkuasa apa di bawah siapa namanya? Come on. Raja pemah angkat ke nyawa kita eh. Angkat ke raja kita eh. Berkuasa. Come on. Belama semua. Yeah. Emmanuel, Emmanuel, Allah Ta'ala yang kita. Emmanuel, Emmanuel, Allah Ta'ala. Mari kita angkat ke nyawa kita. Emmanuel, Emmanuel, Kami raja pemenang kita. Allah Ta'ala Kau kita. Emmanuel, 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 Allah Ta'ala Kau kita. Sekarang kita rekam ada penyahut di badas semua. Penyahut di badas Allah Ta'ala berkuasa apa di bawah lamanya Raja pemain, Raja pekuat Penduduk siapa namanya? Berkuasa. Come on CBC. Emmanuel, Emmanuel, Allah Emmanuel, Emmanuel, Allah Ta'ala kita. Come on, CBC. Emmanuel, CBC. Enggau kita. Emmanuel. Emmanuel. Kita nyembah Raja kita. Emmanuel. Allah Taala enggau kita. Emmanuel. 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 Allah Taala enggau kita. Yes, Lord. Yes, Jesus. Beri mulia kaki Tuhan kita. Jesus, Jesus, Tuhan patut disembah. Tuhan Raja atas semua raja. Emmanuel, Emmanuel. Yes, Lord. Terima kasih Tuhan. Kami nemu Nuan manah Tuhan. Nuan raja di atas segala raja. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah enggau gereja tu 22 tahun Tuhan. Nuan deka enggau kami lalu terus enggau kami Tuhan. Nuan deka ngereja utai ti manah Tuhan. Nuan deka ngena setiap iku dalam gereja tu Tuhan. Oh akan nyadi kemuliaan nama Nuan Tuhan. Kami percaya Tuhan, Nuan bisi enggau kami Tuhan. Immanuel, Immanuel, Allah Taala ti enggau kami. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Yesus, kita semua ada besampi. Amen. Amen. Beri mulia bagi Tuhan. Terima kasih ngagai worship team ti dah ngiring kitai dalam puji sembah. Beri kemuliaan ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Emmanuel Allah Taala enggau kitai. Udah 22 tahun Allah Taala begulai enggau kitai. Diatu enggau belama iya, iya deka begulai enggau kitai. Puji ke nama Tuhan. Jadi untuk neruska program tu, sebedau kitai neruska program tu, hari tu amat istimewa ukai semina sehari tu kitai nyambut ulang taun Gereja Christ Baptist Church ke 22, tang pia mega sehari tu 22 Julai kitai nyambutka Hari Hari Sarawak. Haa, today we not only celebrate the anniversary of Christ Baptist Church but we also celebrating Sarawak Day. 27 July is so significant for us Sarawakian because it is the independence of Sarawak was achieved on 22nd July 1963. So with this, enggau tu bala menyadi semua, aku deka baik kitai besampi ya. Awakka Tuhan terus merekatka negeri kitai Sarawak betuah tu enggau berekat ti belipat-lipat lagi. Aram kitai besampi au. Aleluya Tuhan Apai kami ti di serega terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Kami muji kami ngemesai ke nama nuan siku aja Tuhan. Terima kasih ke ulang taun tu Tuhan ke 22 CBC Tuhan. Pia mega Tuhan kami beterima kasih ngagai nuan ke ulang tahun Hari Sarawak 22 Julai tu Tuhan. Kami nemu Tuhan mayuh pengorbanan udah ditempuh ngena menua kami Sarawak tu merdeka alu bediri ba atas kaki derimpu Tuhan. Enggau nya Tuhan kami terus ngangau ke kerajaan Nuan, ngangau ke perintah Nuan, ngangau ke Roh Kudus Nuan datai alu Merintah menua kami Sarawak te Tuhan. Kerajaan nuan Tuhan ti bertakhta ba menua Sarawak te Tuhan. Kami nyerah ke semua pemimpin-pemimpin kami Tuhan, baik ari sida menteri-menteri sida premier kami Tuhan, datai ke semua sida ti mangku pengawa dalam pentadbiran negeri Sarawak te Tuhan. Datailah ke kami ti jadika rakyat ba menua Sarawak te Tuhan. Nuan terus iring kami enggau kuasa enggau Roh Kudus nuan Tuhan. Awakka Sarawak bumi betuah te Tuhan terus angkat mansang ketegal nuan ti berkuasa Jesus. Nuan ti jadi Raja, nuan ti jadi perintah, nuan ti jadi Juruselamat ba menua kami Sarawak tu. Terima kasih Tuhan. Lalu kami terus nyerahka menua Sarawak kami ti bertuah tu ba jari nuan siku aja. Semua puji, semua basa, semua mulia ngi nuan siku aja dalam nama Tuhan Jesus Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Okay, tepik jari ngagai menua kitai Sarawak. Untuk neruskan program kitai lemai tu, enggau tu aku deka ngelalu ke senior pastor kitai, Pastor Graham Ujang datai ke mua untuk Meri jaku peransang ngagai kitai. Majlis mempersilakan pastor. Tepek jari ngagai pastor kitai. Terima kasih ya. Amen. Puji Tuhan. Tuhan kitai badas. Tuhan kitai manah. Our God is good all the time. Amen. Tuhan kitai pemadu manah enggau kitai. Lalu sekali da ngelalu ke penatai semua bala bakih kitai baka ke udah ditandu oleh uh, udah disebut oleh uh, MC tadi. Once more we want to welcome our friends yes and uh, from uh, SBC the chairman of SBC uh, uh, Elder Nick Pang and uh, we have from from uh, KMF uh, Pastor Rodney and uh, Pastor Bibi together with, uh, with us too. Amen. Put your hand together. And then uh, we have uh, IMB, International uh, Mission Board. Okay, uh, Gary and uh, Sharon, welcome. And uh, my old, old friend, okay, Pastor James and Pastor, amen, and uh, Pastor Michael, okay, from Gospel. Yes, my old buddy here. And we have from EPK. Wow, put your hand together. It's so good to see the EPK here. EPK stand for? Excel Point Kuching, okay? okay, used to be EPCC, the one is in, in, uh, in Penang. Okay, and uh, uh, once again, we want to welcome everybody. Sekali dak ngelalu ke penatai semua bala kitai, lalu uh, semua bala uh, bisi bala keterubah yang baru datai ngagai gereja tu ditu lemai ke jari. Okay, okay, selamat datai ngagai bala. Amen. Haleluya. Bakih aku awan ngelamai ke jari belakang. Okay, enda ulih awan. okay. Haleluya. Amen. 22 tahun CBC udah ditumbuhka lalu lebuh merening ke belakang Amat temegah ke Allah Taala ti bisi enggau kitai. Endang amat lagu ti diiring bala anak Emmanuel Tuhan enggau kitai. 22 years we start this church. As we look back, Literally from nothing we start. We start with uh, six families. Today we grew. We praise the Lord. But as the word says, it's not always honeymoon day. There are sometimes storm that we go through, especially when we first start this church. Enggau enam keluarga numbuhka gerija tu lalu ba taun ti kedua, kedua ketiga, taun ke taun kedua kami ngasaika Tuhan nyebut giga endur siti. Mula iya nadai tentu bisi pengarap. Deka meli kedai gereja, kedai, atas kedai. Okey, uh, udah diperening endur nya ya ke ya ke baru din, okey. Uh, udah diperening. Tang Tuhan rencana Tuhan berlainan. Maya nya kami deka ngaga fundraising lalu betemu enggau uh, orang ti chairman ti ngaduka uh, ti megai building uh, Chinese Chamber of Commerce ditu. Betemu enggau iya so hangkuang ngemai aku lau hangkuang lalu udah nya iya madah ngagai kami eh bisi tanah da dia ka dijual. Lalu nunjuk ke endul tu ngemandakka cherita ti panjai. Maya nya nadai duit minjau ari SBC 160 ribu. Okey. Lalu udah nya ngasaika. Terus gaga. Terus gaga gereja. Nyingkang enggau pengarap, endang amat-amat nyingkang enggau pengarap. Laban lebuh meda raban maya nya, diatu mayuh muto kami sebuat. Maya nya ulih diitung berapa iti enda muto. Siti rusa, siti proton, nya aja kan. Udah nya motosikal kedua ada. Okay. Okay, so rusa nya amat nyadi rusa ya. Ya ngambi kin kitu ya. Okay. So nama ti ti nyadi? Lebuh kita nyingkang enggau iman, Gaga gereja, tumbuhka gereja, Tuhan tak muka muka pintu. Okay, tak muka pintu, nang amat-amat muka pintu. Siku ari raban gawa ba steel company maya nya. Okay, uh, diatu enda enggau kita agi uh, indang, ya, gawa enggau steel company. Lalu iya madah, pastor, begulai enggau aku, Iya nya siku orang Kristian ti nyadi director kami. Ulih deh berandau enggau iya, nadai nya salah ku aku, nadai aku rugi lagi dah. Lebuh aku berandau enggau iya, Tuhan muka pintu. Tu first page tu, tu keterubah iya tu. Kami nyengkining kia suba dah. Okay, nya ningka langkah ti keterubah nya, pengemit nya deh. Okay, so Nama utai ti nyadi? Semua besi ti diguna kami diberi Tuhan magang. Tempiak jari ngagai Tuhan. Maybe Shelling help a bit ya. Okay. Lalu semua besi diberi iya magang. Lalu pia mega semin dibantu iya. Wow. Udah nya, nama utai ti nyadi? Aku ku enda niu enda ulih ngerintai kelalu mayuh. Chat diberi okay menang tal ke dikena kitai tu setengah rega magang okay tang sampai sehari aku ngalit nang alit ati meda pemadas Tuhan. Nama kebuah aku ngenang tu laban lagu ke penudi nya tadi Emmanuel. Tuhan enggau kitai. Lalu indah lagu kitai pagi, malam tu kitai nyebut bejaku pasal pemadas. Tuhan nuan badas. Tuhan nuan badas. God, you are good God. You are Emmanuel, God with us. Amen. Nama titik nyadi? Utai nya mula iya okay, kami struggle nang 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 ingat kami kusung start nadai tanya. Aku beterima kasih ngagai semua bala raban. Tempek jari ngagai raban. Maya nya nadai ngaji orang luar. Nang 100% bala raban. Semina iya kena dikompromise kami piling aja. Okay, piling. Kami ngambi orang ke ke nang ngaga piling ya. Tang terima kasih ngagai Pastor James. Okay, ngemai aku ngat, eh, ingat tuan ngadu ke uh, namanya uh, structure drawing, okay, okay drawing nentu na ingat lagi. okay, uh, ngena ngena uh, orang ba ba uh, perumahan. Okay, menjadi ba perumahan mayanya. So Wow, God is good. Amen. Lalu nama agi? Sekali, okay, kami benung deka ngentak ke tu I-beam tu, I-beam magang. Nadai duit mega, ngambi aja. Ngambi ngagi berutang. Sekali aku nganjung anak aku ngagai school, lalu dia happen to be my schoolmate from St. Thomas. Okay, nanya, Pastor, why you so dark now? I build my church. Can you come to our office next week? Can. Nadai nya salah ku ya. Ku ngagai upis sida ya, diberi orang 8,000 ringgit. Wow. Ya. Sida tu ari Blessed Church. Gereja Blessed. So all the I-beam, I-beam nya ari menyadi kitai Cina. Terima kasih ngagai sida tu. Amin. Wow. Tuhan kitai badas. There's one time I get stuck. with 30 over thousand bill to be paid. Maya nya tusah mai ke ngiga duit dah. Ku madah ngagai bini aku besedia nyual utai tua. Okay, ngelon rumah tu kini. Okay. Tang sekali penyelai iya orang tu telefon aku ari airport. You Pastor Grammar nah? Ya. Then I said, how do you know my phone? Somebody pass it to me. I heard you build a church. Can you come over and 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 and, and pick me up? Au, nadai nya nyalah orang-orang minta ambil-ambil mana ya. Ngagai airport ngambil ya. And then dalam ba dalam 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 rusa aku, maya nya rusa agi rusa. Okay. Can I meet with your elders? Can. Lalu betemu dengan bala elders. Lalu ia datai. Aku meri kita duit tu ko ya. Ngemana ke cerita ti panjainya. Semua bil aku nya tadi settle magang. Wow. Enti nya ukai Tuhan, sapa agi? Amat nak. From day one, we experience God's hand upon us. There's one time I say, literally one time. It was not in this place, it was an old place there, that first year. I really want to quit. And this uh, missionary from Singapore happened to be to come to our church and preach that, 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 that Sunday. Somehow the Lord give her word, give him this word: never throw towels. I still cannot grasp that word. And I went, so um, YWAM, Youth with a Mission, invite me to, to teach in, uh, in Pontianak. So they asked me to, to preach, or rather to teach, mission and vision. And all that the thing that I prepare, all the thing that I preach, it was preaching to me. I literally cried while when I preach to them, when I teach them. I literally cried. And, and I say, Lord, here am I. No return. I will never throw, I will never throw towels. Bepuan harinya, aku nyebut tu aku Tuhan. Dalam semua utai ketempuah, nuan ngangau, nuan meri pengering, nuan nyedia ke semua utai. Dalam pengurang nuan ngenyukup ke ya. Dalam semua utai ti kenadai kami nuan meri. Tu gereja nuan nyak lai kami nang 100% ngengkah ketuk ngagai nuan. And from that day one, and when I say, I will never turning back, I will never throw towels, I see the hand of God upon this church. And we grew until we what we experience today. This is the first phase. The second one is that one. okay. Okay, sitiknya. Ya, belakangnya. Nya mega. I mean, the way God walk is really beyond ngelui agi ari buah rundiang kita. Ngemana ke cerita ti panjainya semina sitik je utai ka sebut ko dia. Sekali lebuh kami benung begaga ku tanya, dia suke tuke siku nanya lalu betemu enggau agiang. Okay, lu orang bikin geleja ka? Ya. Boleh saya tolong ka? Mana saya tahu? Okay, so mana ke cerita ti panjai. Okay. Orang nya betemu enggau Adul kan Adul? Ni Adul. Lamai jari tu oh belakang dia. Betemu enggau Adul ya. Okay, lalu betemu enggau Adul ngemana ke cerita ti panjai. Utai ke dipeda kita nya ya break the uh, war nya, semua break nya nak ke semua lah tang mayuh nau. Berapa berapa beri orang dol? Okey, ni tang mayuh diberi orang kena ngaga dinding nya tadi. Wow. Udah nya Tuhan kitai badas. Amen. Lalu uh, terima kasih ngagai Sister Roslyn. Lalu nengah ya, nulih ngagai federal government. Federal government mega bisi support kitai. Tempiak jari ngagai federal government. Amen. Ya, maya nya nadai kapak nya nadai dalam drawing nya maya nya dah. Tang udah diberkat orang kapak lalu bisi. Ya, aircon lalu bisi ba atas opis atas. Maya nya aircon nadai, kapak nadai. Tang Tuhan kitai badas. Amen. Wow, tempik jari ngagai Tuhan. And the third one is belakang, dak belakangnya. You know, uh, that is the youth center, our youth center. Terima kasih ngagai uh, Unifor. Sida yang meri 400 ribu uh, kena ngagak belakangnya, tajak ngeluiknya, uh, tajaknya ngeluik agi ari 400. Uh, Benny, berapa? 460 ribu kan? Okay, uh, 460 ribu ngagaknya. So, tang semua mulia basa diberi kita ngagai Tuhan Jesus. Amin. So Tuhan kita badas. Tuhan kita pemadu ya badas. Amin. Indah malam tu. Malam tu uh, bis, kita inti nitiah kita bisa uh, ngangau ke siko uh, orang ti pemesai okay taya nak oleh datai ngau kita lalu ya madah nadai ngawa okay ya beranda ngagai aku tang sekretari ya madah nadai ngawa kami meri kita 10k. Wow. Cukup babi rega babi kita ini. okay, so Tuhan kita nak kalak ninggal ke kita. Tuhan kita nak kalak ngelengkak ke kita. Amin. Tempiak jari Tuhan kita badas. Nang amat Emmanuel. Tuhan ngau kita. Tang leka jaku ke penudi anal lebuh numbuh ketuk. Ba Isaiah 6, 41. Isaiah 41. Lebuh numbuh ke gereja tu leka jaku Tuhan meri jaku tu. Anang takut aku bisik ngau kita. Baris 10. Aku tu Allah Ta'ala kita. Anang nejuk ke utai ti ngenakut ke kita. Aku dekat masuk kita kering. Lalu nulung kita. Aku dekat nyaga kita. Lalu ngelepas ke kita. Ayat ke-14, Ku Tuhan berjakuk, Israel tajak pen kita bangsa ti miat serta lemi, tang kita nak tahu takut. Aku dekat nulung kita. Aku Allah Ta'ala ke sembah orang Israel ti kudus dekat nebus kita. Aku dekat ngagak kita. Baka papan alai nginik gandum. Bisik gigi ti agik baru serta tajam. Kita dekat ngindik bukit lalu ngerusak sidak. Mungau dekat pecah nyadi yang mau. Kunci leka jakuk neguk dia ia nyak leka jakuk in English you are sharp tracing sledge with many teeth. Leka jakuk Tuhan berjakuk pasal nuan tajam ngau mayuah ngelai jakuk pasal pemerik. Tajam lansiak dalam Tuhan. Ukai kitai asal kitai nyelar, menyelaras ngelurus ke dari ngau Tuhan. Tuhan tik ngemujul ke semua utai. Entik kita nyebut bunyi tu aku selalu nyebadah ngagai bala raban. Lebuh lebih agi ngagai bala ketuai, anang sekali-kali enti kita bisi kala ninga aku, Grahman, nyebut utai munyi tu. Enti nadai aku ngaga nya, nadai utai nya nyadi. Aku meri pemendar ngagai ketuai baki aku beraun selalu nyebut ngingatka aku, tau dianu aku. Laban nothing to do with me. Iya nya is all about God. Iya nya semua ya, iya nya pasal Jesus. Semua mulia, semua basa nanggi Jesus siku aja. Pemujul, iya nya pemujul ti datai ari iya. Semua utai ke disebut aku nya tadi, enti nadai Tuhan, sapalah kami tu? Kadang-kadang kitai selalu deka meda pengelemi diri empu. Kitai meda Iban, Dayak, nama utai ulih dah. Ya. Kadang-kadang kitai ninga leka jaku ti negatif nya. Tang aku madah ngagai bala, anang ninga leka jaku ti negatif ti ulih ngelemika semangat kitai. Tang dinga nama utai ti ku Allah Taala. Amen. Never listen to your surrounding. Never listen to yourself. Listen to what God says about you. Nya pegai kitai laban iya semina ari Tuhan lalu Tuhan siku aja. Ngintu ulang taun ke 22 kitai deka meri puji meri basa, meri mulia ti pemadu iya besai ngagai Tuhan. Amin. Tebik jari ngagai iya. Enggau ingal agi. We want to give our clap offering. Yes, ngagai Tuhan kitai. Amen. Amen. Maybe Lebuh umur gerija kitai 25 taun. Okay. Tu 22 taun aku nyebut tu, okay. Maybe lebuh iya 22 taun, 25 taun ila. It was dawn in me after my wife say say that to me. Nyangka deka ngangau ke semua all our the, the, the supporters that we know, the friend that we know right from the beginning. Okay? And maybe we, we need to prepare early. we want to give glory to the Lord. Amen. Hallelujah. Oh, siti dak. Utai ti badas amat. Utai ti badas nal. Enda lama dak bisi waterfront kitai dah. Tebih jari ngagai Tuhan. Now, aku ka nyebut tu laban deka meri terima kasih ngagai ngagai MPP. Ya, ngagai MPP YB YB siapa? Chairman nya? Lo. Okay, ya ya sida ya udah approve kontraktor udah bisi semua sehari nya bala kami uh, Pastor Andy uh, uh, Benny kami ngagai ngagai upis sida ya deka ngau kurang semua orang penduduk ditu. Okay, madahka sida deka develop nyin. Okay, so bisi waterfront kita ila. Wow, boleh tahan. Aku nak nak aku nak terkejut aku meda aun dia ngambil gambar ba waterfront begulai enggau dara kini. Ha? okay. Udah nya, okay, bes, uh, YB mega besemaya uh, deka uh, nanti kita ngelayang seberai tu tadi mayuh nal motor kadang-kadang tanya lalu uh, uh, maybe soon we have uh, uh, pedestrian crossing. Wow, tumpik jari lah ngagai Tuhan. Amin. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus merekat gereja kita. Ya, pelabah aku nak lama dak nyangka bisa awning kita mana agi kini kia ke. Okay, so uh, yes, Tuhan kita badas. Ngau tu aku meri besai terima kasih ngagai semua bala bakiah kaban, semua bala members, okay, te uh, menjayakan pengawak kita lemai itu. Baka wow bala ti munuh babi, manuk babi, ngagai ngiga upa tadi. Amin. Ngaga decoration tu. All I say terima kasih. Kamsahamnida. Si sini. Okey, terima kasih ngagai semua bala raban. Lalu pemanah Tuhan terus ngau tiap iku kitai. Tuhan merekat lalu gerija CBC terus nyadi meri pangka ti besai ba maya tu, ba musim tu indah ngelui agi. Tuhan merekat. Okey, terima kasih pastor ke jaku peransang ti dah diberi iya ngagai kitai. Beri tepik jari ngagai pastor kitai. Beri tepik jari ngagai Tuhan. Terima kasih Tuhan. Puji Tuhan. Okey, jadi siti utai ti chukup penting ka ditemu kitai, walk by faith. Bejalai enggau pengarap. Dia kitai deka meda Tuhan ngereja utai ti besai. Miracle ka dikereja iya. Amen. Ya, tepik jari ngagai Tuhan. Terima kasih ngagai Tuhan. Jadi untuk neruskan acara kitai tu, enggau tu aku ka ngelalu ke production team kitai untuk mempersembahkan video flashback Christ Baptist Church. Okey, jadi team production team dipersilakan. Okay, tapi jadi sekali lagi ngagai production team ti dah nyediaka kitai enggau uh, video flashback nya tadi. Jadi cukup manah gereja CBC udah 22 tahun, puji ke nama Tuhan. Jadi enggau tu I would like to invite uh, for our guest Elder Nick Pang to come forward for rededication and blessing. So we would like to invite you, Elder, to come to the front for rededication and blessing. I translate. Puji Tuhan. Haleluya, puji Tuhan. Nama Tuhan dimuliakan. Setelah saya sendiri dan semua di sini kita dengar Pastor Gremon berkongsi tentang sejarah dan latar belakang Christ Baptist Church, memang satu hal sudah telah jelas. Inilah rencana Tuhan bukan rencana manusia. Jadi sung, nama Tuhan sungguh-sungguh dimuliakan. Kita boleh tahu ya, memang ini satu usaha bukan dari manusia tetapi Tuhan sendiri ada di dalam rencana ini. Terima kasih. Dan juga kita tahu nama gereja ini apa itu? Christ Baptist Church ya. Nama sudah tahu, inilah gereja Yesus Kristus kan? Saya dari cabang Emmanuel. Ya, itu tadi kita sudah lagu Tuhan bersama kita. Jadi kita memang abang adik lah. ha, ini gereja Yesus Kristus. Saya dari gereja Emmanuel. Saya sungguh uh, rasa bangga dan sangat-sangat gembira. Kenapa? Sebab setiap kali saya datang ke sini, saya rasa usia saya lagi jadi muda. Sebab kita nampak banyak muda-mudi di sini. Dan saya tahu Tuhan akan berkatkan Christ Baptist Church. Saya akan, kami bersama berdoa, kita doa, ini akan jadi pusat lagi bangkitkan lebih ya muda-mudi yang kukuh dalam iman Yesus Kristus. Dan dari gereja ini kita akan hantar mereka pergi ke seluruh Sarawak dan seluruh Semenanjung juga. Ya, bukan Semenanjung ubahkan kita, tetapi muda-mudi datang sini kita akan ubahkan Semenanjung ya. Dengan daya Tuhan Yesus, bukan dengan kuatkan sendiri ya. Puji Tuhan. Memang uh, di sini saya senang sekali. Rasa lebih semangat sebab tengok banyak muda-mudi ini. Ya, rasa juga usia juga muda juga. Puji Tuhan. Dan sekarang mari kita kita doakan supaya Tuhan berkati kita semua. Ya. Dalam tahun 22 tahun ini kita boleh lihat uh, kerja Tuhan. Aku percaya Tuhan dalam lagu itu aku percaya Tuhan Tuhan kerja. Sudah lupa kah? Baru-baru kita nyanyikan lagu itu ya. Aku percaya Tuhan akan kerja ya. Amen. Kita tahu ini bukan dengan tenaga manusia, tetapi dengan melalui Roh Kudus Tuhan akan jadikan. Amin. Ah, saya mari kita berdiri. Saya akan sampi dalam Iban. Iban. Dia translate dalam English. Tidak lah. Sampi dalam English, dia translate dalam Iban. lah. Heavenly Father, Apai kami ti di surga, we give you all the honor and glory. kami meri nuan basa ngau mulia. As we can see your hand strongly in this church Laban kami nemu jari nuan amat-amat kuat bak gereja tu. in the past 22 years. Oh dalam pengelama 22 tahun. Many start from the very beginning, the six family. Lalu uh, mina bepuan ari uh, ba enam keluarga tu. Many joined during these 22 years. Lalu mayuh uh, megak ngau dalam kanang 22 tahun tu. But in the days ahead, Dan dalam hari-hari ti ka datai. We want to see everyone. Kami deka nemu tiap-tiap iku orang. United. Begempung. Hand in hand. Lalu begempung begulai bepegai jari. Continue to serve the Lord. Lalu terus mela Allah Taala. That God will bless Christ Baptist Church. Iya nya Tuhan terus merekat Christ Baptist Church. For his name's sake. Lalu bagi pihak nama iya. We pray. Kami besampi. God will use Christ Baptist Church. Awakka Tuhan terus ngena gereja Christ Baptist Church. To be a center. Lalu awakka nyadi ke tengah-tengah. To raise up young men, young women. Ngangkatka orang generasi baru iya ke laki enggau ke indu. Strong in faith. Lalu sida nya kering dalam pengarap sida iya. That they will be sent out from here. Iya nya sida iya deka dianjung ari endur tu. Dear Heavenly Father. Lalu Apai kami ti di serega. You have blessed Christ Baptist Church. Nuan udah merekat Christ Baptist Church. For a purpose. Laban nuan bisi tuju. That they will be a blessing to many. Awakka sida iya ulih nyadika berekat ngagai mayuh orang. Through all their ministry. Nengah semua pelayanan sida iya. Through their tadika. Lalu nengah tadika. Through their youth. Lalu nengah muda-mudi. Through Lord God reaching out to the neighborhood and touching the community. Lalu nya ti negu ngubah ngelawa negu ngubah jiran sida mega. We pray that God you will raise up next generation of leaders. Lalu kami besampi awak ke nuan ngangkat ke ketuai-ketuai generasi baru. Continue Lord to be an impact to the community. Lawak ke nuan terus ngena gereja tu meri pangka ti besai ngagai community. You have demonstrated your faithfulness. Nuan udah ngayan ke pemadas nuan. That is why the church, that is why the church Nya kebuah gereja can continue to face the future with confidence. Terus ulih nyingkang ke mua enggau penuh keyakinan. Because we know you holds our future. Laban kami nemu nuan ti megai masa depan kami. For everything that we do, Dalam setiap utai ti dikereja kami, we give glory to your name. Kami deka meri mulia basa ngagai nama nuan. In Jesus name we pray. Dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen, amen, Hallelujah. amen, amen, amen. Amen. Beri tepek jari ngagai Tuhan. So I would like to invite Elder Nick Pang to step down from the stage and then please wait at front there. And with this, I would like to invite uh, our our uh, elder, our pastor, uh, Pastor Philip, uh, Pastor Andy, Elder Abdul, Elder Jimbai, and all of the uh, elders. Uh, aku ngangau ke semua ketua-ketua dalam pelayanan, pelayanan house group mega, sapit pelayanan house group, uh, datai ke mua ditu. Uh, aku ngangau ke bala sida pastor ti di-invite kitai, Pastor James Gani, uh, Pastor Thomas, Pastor Rodney, Pastor Bibi, uh, sida ke ari Michael, uh, EPCC. datai-datai ke depan mega, uh, Sharon sama-sama and, uh, enggau kitai Gary. dalam upacara kitai ka motong kek Yeah. ditu. It's okay. Come. Yeah. Please. Uh, Gary and Sharon. Yeah. Semua bala ketuai, ketuai house group, ketuai pelayanan. Datai ke mua ditu sama-sama kitai uh, motong kek tu laban pengerami tu ukai ngi siku-siku kitai tang pengerami tu ngi kitai semua. Kita bala ketuai tidak berusaha, tidak bekerja melayani ya pelayanan kitai tu ukai pelayanan sia tang pelayanan untuk Tuhan Allah Taala kitai. Jadi kitai ka sama-sama uh, ngerami alu melah kek tu. Okey. Ya, why why uh, namanya uh, auntie please come to the front ya. Okey. Bisi candle lah Okey. Ka. Okey, jadi ku ngangau ke bala foto-fotografer bersedia ke ngambi gambar. Uh, ngau tu kita deka uh, motong kek nya. Jadi ya kita semak lagi ya, semak lagi ya. Awak kita boleh dalam gambarnya. Ah, gagak gagak turun ba belakangnya. Ya ya. Niki niki ba atas tangga stage-nya. Ya. Okay, terima kasih ngagai Pastor, Pastor Grayman, Pastor Philip, Pastor Andy, Pastor Olivia mega, uh, semua bala-bala elders, Elder Jimbai, Elder Abdul, bala-bala ketuai house group, ha, ketuai house group, sapit ketuai house group, ketuai-ketuai pelayanan bekerja kita beri tepik jari ngagai sidak semua, ha, laban sidak ya ti udah uh, sama-sama kita melayani, ha, ngereja ke pengawa ti udah diberi Tuhan ngagai kita iya nya ngelawa nunggu alu ngubah pengidup bangsa. Lalu kita cukup berbangga, berbangga alu gaga ati ke pengawa tidak dikerja sidak uh, pastor, sidak elder dengan sidak ketua ya. Freestyle. Ya. Okey, ngau tu aku ke uh, pastor ngambil uh, namanya pisaunya lalu dipegai oleh elder uh, Nick, uh, Pastor Andy, Brother Abdul, Pastor Philip, Elder Jimbai, uh, sama kita megai satu sama lain. Awak kita sama-sama motong keknya. Jadi on the count of three ya kita dekat motong keknya. Satu, dua, tiga. Tepik jari. Okey, terima kasih, terima kasih. Jadi ngau tu sebedau kita kembali ke tempat duduk, kita dekat ngambil group foto sekali lagi. Cukup dah, oh? Okey. Ngaunya aku ngelalukan kita duduk kembali ke tempat duduk masing-masing. Terima kasih ya. Ngagai pastor, ngagai semua tidak motong kek tadi. Ya. Okey. Jadi puji Tuhan ke pengawak kita tidak uh, nyambut ulang tahun ke-22. Jadi aku selaku MC lemah itu uh, berterima kasih kepada semua kita lalu bisi pesanan mega dari pihak penaja uh, kami dekat ngucap ke terima kasih ha terlebih lagi ngagai uh, anak kita Tabita Tabita raise up your hand ah uh, jadi ngagai Tabita tidak nyadi ke namanya flow manager kita lemah itu ah betul-betul selumus dalam mengatur ke pengawal tu pihak mega kita berterima kasih ngagai anak kita Jorim ni Jorim tadi Jorim raise up your hand Jorim tepik jari ngagai Jorim semua ah Jorim ngau tim bala sedap ambassador ya tu dah ngias ke gereja semua tu lalu pihak mega aku dekat berterima kasih ngagai semua bala-bala indai bala-bala apai bala-bala ketua tidak datai maya bunuh babi kemari nyumai dan sebagainya. Terima kasih kepada kita semua. Terima jari kepada semua kita. Ya. Ya, Tuhan cukup manah ngau gereja CBC. Lalu uh, tok pesanan terakhir aku lah. Uh, jadi kita medak pertumbuh gereja kita cukup manah, cukup badas. Puji Tuhan. Tang dia tu tahun 2022. Dok, eh, namanya uh, 22 tahun dah gereja CBC. Tahun depan kita nyambut namanya ulang tahun ke-23, betul? Ah, udahnya nak lama udahnya kita dekat nyambut 20 uh, 25 tahun ulang tahun CBC. Ah, jadi aku percaya ukai nomornya kat di pedak kita. Tang kita dekat medak setiap hari, setiap minggu kita datang ke gereja, uh, bergempuruk Sunday service sama-sama, datang ke gereja lemai hari tiga, kita bergempuruk bersampi, nama-nama pengawal gereja, uh, tidik gereja kita baka uh, sida anak kita tim melayani dalam ambassador, uh, kita bisi seminar ketua dan sebagainya. Utainya ti perlu di mereniang kita jauh ke depan lagi. Bahkan ni dalam tahun-tahun ketika datai kita dekat sama-sama nyingkang, sama-sama bekerja ba gereja Christ Baptist Church tu. Laban umai Tuhan besai-besai, betul? Besai umai Tuhan, betul? Ah, mayuh kak diketau, tapi pengetau ya kurang. Nak mayuh pengetau. Jadi aku merangsang semua kita bela menjadi dalam Tuhan. Sama-sama meh kita ngetau, ah, umai ti, Tuhan ti besar itu. Ketegal bila kita ngereja melayani Tuhan, upah ya besar. Ah, indah dalam Bible bisi nyebut ah, bak serga dia menjadi jeraya digagak ari emas belian permata. Ah, besar upah ya ti kita melayani Tuhan. Jadi sama-sama meh kita namanya ah, medak alu nyingkang alu ngereja ke pengawak tidak diberi Nitihka visyen gereja kitai iya nya ngelawa, negu, alu ngubah pengidup bangsa. Tepia jadi ngagai semua kita. Ok. Jadi program kitai lemai tu udah deka datai ke pengujung iya. Enggau tu aku beterima kasih sekali lagi on behalf of Christ Baptist Church I would like to say thank you to all of the invited guests, all of the pastors and brothers and sisters in Christ they have come together and celebrate this occasion anniversary Christ Baptist Church 22 years. Okay. Terima kasih ngagai semua kita ti udah datai. Tuhan merekat semua kita. Jadi untuk kitai ngujung ke uh, pengawa kita lemai tu, aku deka kitai berdiri. Lalu enggau tu aku deka ngelalu ke uh, elder kitai nya elder Jimai untuk datai ke depan lalu ngiring kitai dalam sampi penutup enggau pemulai kitai rindu tu. Majlis persilakan. Okay, terima kasih uh, Kevin sudah jadi MC kita ke malam tu. Uh, belakangnya petang. Rindu petang belakang. Okey. Uh, terima kasih ngagai semua penatai aram-aram kita betul penghujung pengawak kita. Berdoa kita mulai ke diri, kita nyerah ke pejalai kita, ke program kita seterusnya ngagai Tuhan. Tuhan ti dikelala kami di dalam nama Jesus kami nemu pemanah nuan Tuhan ukai kena ka tu ukai ke ka ila ke lusa tang pemanah nuan Tuhan ka terus belama-lama iya nitih ke jaku nuan tadi nuan meh Emmanuel Allah Taala enggau orang ti arap. Nya alai Tuhan kami nemu pemanah nuan Allah Taala tu udah bekereja nengah gerija tu nengah setiap iku raban nengah sapa-sapa Tuhan ti ngelama tu nya mah tanda nuan Tuhan tu nang bisi Tuhan tu nang amat Tuhan ti disembah Allah Taala sembah sida aki kami Abraham Isaac enggau Jakop seba, Nya meh Allah Taala tersembah kami diatu. Nya meh Tuhan tersembah kami ke diatu. Lalu nya meh Tuhan deka disembah kami salama-lama iya. Nya alai Tuhan kami nemu pemanah nuan chukup iya manah. Enda ulih disukat kami, enda ulih ditiu kami, enda ulih disebut kami enggau leka jaku baka nya laban nuan nang Tuhan. Nya meh tetemu kami. So kami Tuhan terima kasih ka semua pengawa kami ti udah mujur kereja hari sebeminggu ti udah. Sampai ke sehari tu, sampai ke penemu, sampai ke jam ke diatu, Nuan endang bisi enggau kami. Nya alai kami nyerah mega ngagai tiap iku kami pemulai kami tu lagi ngagai jari Nuan. Awakka Nuan terus enggau kami, ngemata nyaga kami, nyaga kerita ti dikena kami, pejalai kami. Awakka kami ulih datai ba tempat rumah ti dituju kami. Awakka kami nya lagi Allah Taala selamat Lalu kami ngasaika pengelantang, kami ngasaika pengelikun ti datai ari Nuan, laban lebuh meh Nuan enggau kami, kami penuh enggau pengaga. Nyadi lebuh kami belelak ngenindukka diri lagi, Tuhan, awakka Nuan mega Allah Taala nyaga kami, darah enda mungkur kami. Lalu semua kuasa-kuasa ti enda diguna, kuasa-kuasa pemetang, kuasa ti kang medis kami, semua nya dialahka magang. Dah diburuka malah, dah dipatahka kuasa sida. Lalu lebuh maya kami dani pagila, Dia kami deka ngasai kesegaran ti datai ari Nuan, pemanah Nuan, lalu kemuliaan Tuhan deka nyadi nyata. Terima kasih Tuhan, kami ngelempai manggai ke semua sampi tu ngagai Nuan siku aja, di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih ngagai Elder Jimbai ti dah nutup ke sampi kitai. Jadi enggau tu aku uh, kitai udah tamat program kitai. Jadi uh, harap kitai bertemu lagi pada ulang tahun ke 23. Amin. Okey, puji Tuhan. Okey, jadi uh, siapa siapa kita ti agi uh, ka makai tahu uh, makanan lagi mayuh ba depan dia. Jadi uh, puji Tuhan, Tuhan berkat kita semua. Tepik jari ngagai Tuhan.